Nid yw'r byd yn dysgu dim. Ar ddioddef mor ddiddim gwrendi, heb ddysgu'r undim. Nid yw awdlain cystadlu a dir, sy'n diystyru poen y bardd fel pen a fi. Ni waith pe bai'r geiriau'n ôl, a bod iaith heb ei dethol, y gadair ddyn goed ar ddol. Cans Elis y Service yw, breiddwyd a wadwyd ydyw, atgoi lais sy hwnt i glyw. Nid yw'r MOD'n dewis ffwsilwyr y ffos, Elis, i hyrwyddo motor mis. Paladd! Mae'n glamp o loddest, Elis. Armed forces yn ffest. Bedd y bardd and be the best. Seiniau dy awen, Eleni, ganwaith. Ganwaith, rhag i ni droi dy awdl at gadair di yn help for heroes o hyd. Am dro, anghofio hefyd, y geilwr bardd o glyw'r byd.